ngumpi to pan na ngit lot man ang ngumpi zoi hallelujah hallelujah chamo e jungen cho man baka ikiam so man baka to pan ngumpi sak le na hilo e jungen cho man lo ha nga so tuan lo to pan ang it lot man ang ngumpi lo zo hallelujah to pa ina masya Isia sẽ thấu kim đi bằng ala đi lá tôn đâu mà phát cầu đi hallelujah ita lo pinong ita ngày ta lo pinong ngày mo cô in qua nhìn bằng hi là ca hiu ya khi phát sang na đi ngom lo sắc na đi ngom lo Giêsu ca gum pa de ka to pa di ita lo pi nong ita ngai ta lo pi nong ngai mo to in kwa ni bang hi la ka yu ya ki phat sang di ngom lo Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Fokin sa to pa to, kyokin ko lang. Ama ina hangin to pa to, lunang proses yan ani. Oh, kasupal to pa, tagisong yaki. Tato pa ina, tato pa happy na. Kipin yan tong tungi.